Bueno, semper na momento di un ceremonia ceremonial, manera esaki ta yama, mi ta sinti mi mes contento pa mira cierto desaroyonan. Bo ta mira e presentacionnan, bo a scucha e preocupacionnan y e preocupacionnan ey ta duna ami tambe mas preocupacion, naturalmente, ora bo caba di nombra como minister bo mes. Nos tin experiencia, logicamente, den e proceso akinan. Di 5 aña pasa mi a huramenta como minister y mi tin cu bisa bo cu e speech aki ta vergelijkbaar cu esun cu mi a tende si 5 aña pasa tambe, pasobra cu trobe falta placa, trobe falta personal, trobe falta diferente material, atencion, pa por traha mas eficiente. Esey nos a custuma a caba cune. Mi ta mira un discusion den comunidad y mi ta spera bia cu nos ta hopi cla den dje, pasobra hopi bia ora cu Partido MEP sali fi gobierno ta laga hopi, como bisa, achterstallig onderhoud, ja, hopi debe cu nos mester paga, anto despues nan ta bisa: "Ya, bo a crea un debe, un mega debe." Nos tin awor akinan un mega, bo bisa, debe moral y un mega falta di facilidadnan den pais y nos ta broma weliswaar cu tin surplus, pero mi ta puntra mi mes con aki rato nos ta bay haci cu tur e claims nan cu ta representa. E siman aki nan a presenta y por comparti cu bo, m'a firma un factura di 2024 pa 2,5 miyon di kustwacht. Tambe ta bay awor aki nan ora paga. Anto plus esun di biahe, mi ta casi 5 miyon florin na kustwacht so. Kiermen ta hopi cos tin cu mester atende cune. Bishita ta dimas y nan tambe bo ta mira cu falta di personal, falta di material, etc. Kiermen tur caminda reto ta grandi. Nos ta bay purba di forma mas eficiente posibel pone e organisacion funciona bon y mas eficiente posibel tambe e medionan extra pa nos por percura pa, ja, nos mantene toch e nivel cu nos tin pa loke ta presupuesto. Of pidi mas atencion pa rechterlijke macht, mas salaris pa juristennan, na final het no competencia. Sector priva kier nan, banco kier nan, con cidadãos bay haci den capacidad como minister di Husticia? Si, gobierno ta henter e sistema, no? Sobre cu si bo tene cuenta cu practicamente ningun caminda no pone jurista, tin mas tiki jurista disponibel pa gobierno, hopi cos ta stagna door cu jurista no tin, nos a for educa hopi jurista ultimo aña, mas nos por hasta bin cu trayecto na wetgevingsjurist den mi tempo, despues bin despues di mi tambe y pa bay busca na awor aki, bo no tin nan den gobierno, ja, tin poco departamento cu, ja, tin algun ainda, pero hopi di nan ta wordo saca for di sistema door cu e salarionan pafo ta mas miho. Anto nos a bay presion awor aki despues cu señor Wever Croes a bay di acuerdo cu e NT5, el a haci un analisis sincero y serio den comunidad, anto bo ta mira cu nos ta pagando prijs halto pa esey. Tin biaha un inversion ta lever op mas cu mas na bota placa y mas na bienestar pa e comunidad cu un cortamento. Awo mi ta eens cu mester cada bes cu bay haci un inversion analisa kico ta e resultado di dje. Nos no por ta, nan ta bisa na ingles, "penny wise and pound foolish". Anto esey ta, lamentablemente, mi tin cu bisa, e gobierno anterior tabata penny wise and pound foolish. E presidente Hof a menciona cu bo a lubida nan den proceso di formacion. Tin un afspraak pa make up esaki? No, claro, nos Hof ta un partner, maatschappelijke partner tambe y nos ta trahando hunto pa percura pa e sociedad ta keda desaroya y balansa, no? Kiermen e sigur sigur un partner importante cu bo tin cu dialoga cune. Loke si cu ta importante pa realisa ta cu no por papia cu tur hende na momento di formacion y tin algun partners cu ta partners natural cu bo tin cu deal cune henter proceso di gobernacion y tin hende cu na momento di formacion ta bisa bo cu ami por tanto no ta un chance pa bin back, pasobra mi no ta automaticamente parti di un di gremionan cu ta papia cu gobierno, kiermen ya nan ta pusha pa dilanti y esey ta comprendibel tambe, pero loke ta Ministerio Publico ta un gobierno of ta un entidad di estado caminda cu bo tin cu ta den dialogo cu nan, bo tin cu traha hunto pa garantisa e rechtsstaat y esey ta significa cu automaticamente nos ta den dialogo cu otro.